Batukin nggak dibatukin? Batukin. Tadi mau batuk, barusan nggak Oh iya, batuk. makanya lupa. Bila tidak ada tisu, ada Setelah itu rasa apa dong? Belum selesai. cuci tangan. Cuci tangan. Silakan. Bajumu. Cincinmu. Dia udah mulai dengerin dulu videonya. Apa? Cincin sih cincin kawin boleh. Sini. Cincin. Itu bajunya juga basah, say. Bajumu juga basah di ini dulu nanti. Kita pakai hand strap aja dong. Ada hand strap di Oh, buat iya, ceritanya. cuci tangannya nggak boleh pakai ini kan, kecuali ada dahak. Mau nggak ada dahak sini aja. Tapi kan nanti sudah basah harusnya. Oh iya. Iya. Kalau kita batuk berkali-kali, bagaimana ceritanya ya? Terus Minta surat dokter Nurul supaya hari itu nggak jas. Putar untuk meratakannya, ya kan? Tujuannya kan? Punggung tangan, terus bergantian, selai jari, punggung tangan, kunci. Kunci. Grogi ternyata ya. Yang kemarin. Grogi ternyata ya. Masih. Jangan terlalu tinggi nyucinya, turunin dikit. Ini ngebuang. Nah, Ini bukan sebenarnya bukannya bukan dalamnya tapi ngebuang ini. Buang ya, nggak boleh gini-gini ya. Nggak boleh apa di dong. sini ya? maksudnya buang kuman ke arah jempol keluar. Dari dalam keluar ya. Jadi bukan jempolnya sih sebenarnya. Karena kuman kita banyak di situ ya. Heeh. Di tempat lain berbahaya juga ya. Ujung Jari. jari bergantian. Kemudian cuci. Ini airnya masih ngalir ya ke teman-teman ya. Ini Pura-puranya kan masih kita- ngalir, pura-puranya masih ngalir. Oh, ini langsung ngalir ya? Karena kan cuma 60 detik ya. Marah dong Satu Kementerian menit. Lingkungan, habis air katanya. Karena 60 detik. Bentar. Apa? Nggak main cocoknya dia nggak pakai main cocoknya dia pakai sensor yang begitu tangan kita ini dia ngalir. Ian, kalau enggak kita bikin cuci tangan rame-rame itu lagunya. Jadi kita latihan rame-rame. Ada lagunya dulu kan ya? Ada. Masih. Batuk tidak ada tisu. Iya, batuk tidak ada tisu. Itu cuci tangan lagi kan? Iya. Kalau batuk ada tisu? Iya, Oh betul nggak ada tisu. Cuci baju, Pakai cuci tangan baju. pakai ini. Hah? Kan nggak pakai tangan. Kalau mana? batuk nggak ada tisu. Nah, kalau cuci tangan nggak pakai tangan. Tenang. Makanya Nggak pakai tangan kok tadi pada pakai tangan. Kalau ini kan pakai lengan. Cuci tangan juga. Kalau pakai lengan cuci tangan juga. Kok di tangan juga? Oh nyamber ke Apa? Kan kenceng. Tadi kenapa? Kalau cuci tangan kapan? Terkontaminasi apa? Cairan tubuh pasien. Saya batuk tapi pakai ini gimana batuknya aja. Itu aja. Udah pakai APD dong. Heeh. Itu udah Nggak pakai. apa-apa kan, tinggal batu aja kan. Nggak perlu. Gak lari sendiri juga. Muter-muter juga. Nggak perlu buang gitu si masker. Gua enggak. Maskernya dibuang enggak kalau Buang disuruh? kan ganti baru. Ganti baru ya. lagi. Ganti baru ya. Masker itu tiap pasien ganti satu. Bukan, sebenarnya setiap kita batuk pun buang. Kita batuk sehari ada berapa kali tuh? 10 kali ya. Masker itu kalau dipakai terus nggak apa-apa sampai 1 hari, jangan dibuka-buka. Tapi kalau udah terbuka harus dibuang. nggak Enggak, boleh itu ditaruh kalau di kita nggak sini. batuk. Kalau kita batuk, setiap batuk ganti. Tanya sama pakar.